ta̱a̱ na ciɛ mi lät na kä ti jiäk. Mi ca yuɔth jɔw kɛ yuɔth jɔw mi gɔaa mi puɔ̱nyni leth cɛ ŋa̱c ɣöö wec mɔ tëëkɛ ji̱kɛ. Cä la luny jɔw. Merɛ jɛ ɣɔn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kɔn ɛmɛ thar ya kɔn ma tɛɛr kɔn ɛ tɛɛr ram mi liŋ jɛ jiäk. Thilɛ ko̱r Riek Machar mi tɛɛr kɛ Riek Machar jakä Jubɛ. Jakä thi̱jiɛn kä Jubɛ. Tɛɛr ni ko̱r dhɔaaru kä ɣöö nɛnɛ ji̱ ca nöŋ ya kiɛndu. Ɛ dhɔru ca bi cieŋ ala dhɔr jiäkni jɛn. Rɛy dhoru diaal dee kɔn dee jiäk ɛ Jinub. Ɛ jɛn tɛɛr kɔn ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛ ram mi a liŋ jɛ jiäkni. A kuɛ calculate ɛ gɔaa. A kuɛ calculate ɛ gɔaa mi gakɛ ɛ caap gakɛ ni ɣöö nakɛ civilian nakɛ gaat nakɛ män. Waŋ kɛ wec. Ɛ jɛn nan ɛ dɔ̱ŋ tɛɛr kɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. La̱th ni jɛn wuɔth ni kɔn 100%. Kä ko̱r lɛpɛ mɛ te kɔn thi̱nɛ ala ko̱r lɛpɛ mɛ tɛɛr kɔn ɛ 24/7 ɛ thilɛ mi bi kɔn luɔth thi̱n. Jur mi cikɛ wee bakɛ nak kɛ kɔn kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Ti kä Bentiu nak kɛ ji̱. Ti rɛydan kui̱ yiër kui̱ dɔ̱diɛn mɛ jiɛn kä Pangak wee yɔ̱a̱n rɛy gan ki̱i̱ nak kɛ ji̱ kɛ jɛn ciöt kɛɛl mɔ kärɔadɛ. Ca kɔn bi näk kɛ näk mi cɔal i̱ ɣöö nɛnɛ bi wä ni kɛn kɛ naath kɛn diaal ba juɔ̱r kɔn i̱ ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö kɛn muth kɔn kɛ tɛɛt ni kɛ guey inan dɔ̱ŋ guey kɛ kɔn wäŋni kɔn. Muth kɔn kɛ tɛɛt rɛy ruac kä nyuth kɔn kɛ gɔaa ɣöö min lätdiɛn ɛ cakɔ jɛ nhɔk. Okay, min bä la̱r yɛ la ŋɔɔk lual yak ti kɔn yɛ ca yak kɛ. Wuɔyɛ kɛ mundun jiök kɛ you guys cuɔ̱ŋ ɛ cɛk. Cäŋ ɛ naan dɔ̱ŋ bikɛ cuɔ̱ŋ ala ji̱ kumɛ kä Jinub. A bikɛ cuɔ̱ŋ kä South Sudan ala Jubɛ min ku kumɛ lɛ te thi̱n ɛ ba gaŋ ni nɛy ti gööl ti bä wi̱i̱ ci kɔn bi nyieny kɛ kɛ. Ci kɔn bi nyieny kɛ kɛ. This time tɛɛr kɔn kɛ kɛ. Tɛɛr kɔn wä nak kɛ kɔn. Tɛɛr kɔn wä waŋ kɛ muɔ̱dan. Tɛɛr kɔn wä nak kɛ gaat kɔn. Ŋa̱r kɛ pi̱w cɛ dan ŋa̱r. Jakɛ kɔn kä can. Jakɛ kɔn kä kuany. Jɛn nɔmɔ tɛɛr kɔn ɛ. Go̱o̱nɛ jɛ wä banɛ jɛ la̱th wi̱i̱dan. Go̱o̱nɛ jɛ wä banɛ jɛ la̱th wi̱i̱dan mi cärkɛ nɔmɔ. Ciɛ ma dɔɔn la mak kɛ rɛ wä puɔ̱nykiɛn cikɛ jiön nɔmɔ la diɛn ɛ lo̱cɛ ni wandiɛn. Kɛ ɣöö kɛn la guiy kɛn rɔ̱diɛn kɛ ɣöö nɛnɛ mi ca kuän dhɔɔt ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ nɛy ti dhɔaat kɛ kuän rɔ̱ kui̱ kɛn ŋɔa pɛl kɛn kä kɛn. Kuec kɛn i̱ yɛ ɣöö duŋ kua̱n ca ila tɛ̈r kɛ gat diaal ɛn i̱ dap kɛ gat da̱k wala tɛk gat mi ro̱l kuän kɛ gat mi kuän dee mi ro̱l. Ɛn li̱w kɛ buɔth dɔ̱ŋ dee ti jiön ji̱n ɛ buɔth ŋa̱t dee ŋä moc kuän. Mi tëë thi̱n dee riɛk yök ka̱m jɛ kä mi thil yɛ dee riɛk jiök gat dee ba thaar. Kɛ ti la ti thi̱n ti cärkɛ tɔ̱tɔ̱. Ŋɔw ma lual yak ti kɔn tin yak ɛ yɛn ji̱ wula. Please pay attention. Nɛ mɛ ciɛ ko̱r, ciɛ ko̱r politician ni. Woc kɔn nɛy ti ŋa̱r kɛ mundan ŋa̱r. Nɛy ti ŋa̱r kɛ mundan ŋa̱r woc kɔn kɛ. Unity a key of life. Ŋänɛ wal bä ruac kɛ unity. Bä ruac kɛ unity lɔ̱ŋ. Yɛn a mi te yɛn kɛ unity cäŋ yɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Kä cäŋ yɛn nɛy da̱ŋ ŋuan la tiam yɛn nɛy ti million ti thil unity. Mi dɔ̱ŋ yɛ lɔcdun ɛ la ca raan ɛ kɛ lɔcdɛ ɣöö ruac ɛmɛ ca dee la̱t ɛ ŋueen. Kä la̱t ɛmɛ ci ŋueen ɛ dee la̱t. Ɛ bia la̱t lo̱cnikun inɔ. La tiam yɛn naath ba unity jäl kɛ yɛ ba dɔ̱ŋ. Yɛn lɔw Nuɔ̱ɔ̱ri unity dun cuarɛ jɛ päl. Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn bikɛ guiy. Te yɛn section ni da̱ŋ diɔ̱k kärɔ̱diɛn ciɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn leny kɛ ŋuan. Lakin unity mɔ la tekɛ yɛ ɣɔɔ. La lo̱k yɛn mi dɔ̱ŋ dee dhɔ Nuɔ̱ɔ̱r, dee dhɔ Lɔɔkä ŋa̱r ŋa̱r ɔ, kä bia cuɔ̱ŋ kɛ dhɔ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛɛliw. Wiakɛ wä nhiam kɛ jɛ. Ba yɛ guiy. Kä yɛn nɛy diaal kɔn a rual ɛ tämɛ tin kueth yɛn Lɔw. Tekɛ ɣöö cia ko̱r Riek Machar dee tɛr, cia ko̱r Riek Machar dee tɛr, Lɔw ya tɛr ko̱r Riek Machar. Min bi nɛy la̱r yɛ gɔaa. Tɛr kɛ ni ko̱r dhɔaariɛn kä ɣöö mëë lo̱k kɛ ko̱r mëëdan ɣöö thilɛ tetkiɛn ŋɔaani. Kɛ wä Lɔw kä yɛ ko̱r tɛr baŋ mi ŋäc yɛ ba wä joc thi̱n cɛ inɔ. Clear. Ko̱r mi ŋäc lɔa ɣöö ram ɔ bɛŋ ɣöö tiam cia bi nyieny bi ɛ go̱o̱r dup ti kɔ̱kiɛn. Ti bi tɛɛr ko̱rɛ ciɛ bi tɛɛr kɛ lɛp. Biɛ pace direct. Mi la daw ruac ɛ kam kam ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ. Ca kui̱ ni jɛ ɣöö den a ruac. Ca kui̱ ni ruac ɛ kɛn. Gat ca baŋ mi cɔal i̱ ɣöö nɛnɛ ca nɛn ca bi la̱t riet. For no reason. Raan la ruac yɛn face to face. Mi wee laat kɛ cu gɔ̱ŋ kä bi laat kɛ gɔ̱ŋ bia rɔ käp. That is life. Cu ruac kɛ lɛ baŋ mi ci na rom a dual ma nan. Seriously. Tuet rɔɔdu piny kɛ raan for no reason mi cäŋ ani rom cia dee mi rom ɛn cäŋ kɛl nan yɛn. Ci ticket du dee mi tɛm bi wä kä jɛ biɛ wä pace. A waste of time. Jɛ la nɛn yɛn ɛ kueth kɛ kɛ Lɔw lɛl kɛ kɛ di̱t i̱ thilɛ majority mi ben raar. Ca pal inɛ ithin kɔn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ te nhiam nath. Mi ci wä bɔ la ɣöö wi̱i̱ lan i̱ ɣöö loc in i̱ ti kɔn kueth kɛ ji̱ ba i̱ ji̱ stop there. Nyi lɔk yak la lat kɛ like that. Thilɛ gua̱a̱m bi wä thi̱n ɛ yäŋ bɛc lɔcdu bi biɛt. Ba wee mi wa i̱ nööŋ la ko̱r i̱ yɔ banɛ jɛ bɛ ɣɔ̱n kɛ kɛ nɛy ti nööŋ kɛ ko̱r. That's it. Bɛ lɔcdu ku thoŋ, bɛ lɔcdu ku thoŋ, thilɛ wɛy a ɣɔt. Go̱o̱r wee di̱t kɛ loc kä jiɔk ji̱ cakɛ loc. Kɛ ɣöö thilɛ ko̱r lɛp mi win. Tɔ̱ rɔ̱kɛ ti bɛy bɛy. Go̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ unity dun yɛ nuäär kä ŋuan, yɛ nuäär kä kɛɛl, yɛ nuäär i̱ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Jakɛ unity dun kä very strong. Then ɛ lëë nyäl thiaŋ, lëë juɔl. Then ɛ jiö thank you. Then ɛ jiö thank you. Guiy kɔrɔdan. Thank you, lëë nyäl thiaŋ. Thok duëël wun kä ji̱ Bentiɛw. Jiön ɛ yɛ thank you. Kä ŋäc yɛn mi jiön ɛ yɛ thank you kɛ yɛ. Wun i̱ yakɛ la dhɔl kɛ dhɔriɛn. Mi cɔal i̱ yakɛ jɛ näk na. Ji̱n mi la jak rɔɔdu kä ba i̱ ya naath. Ci bi la gak ba wee ji̱ ram mi gɔaa. Cäŋ cɔal kɛ ji̱ ram mi gɔaa thilɛ mi wi̱i̱ni. Clear. Kä ram mi jiäk wi̱i̱ nak kɛ ciötdɛ all the time thil gua̱a̱m naŋ ji̱ thi̱n. Ba päli jɛ. Ca na nöŋ kɛ dhua̱l. Dhua̱l mi te rɛydɛ kɛ yak mi bi na rɔ̱diɛn wä kueth kɛ jɛ run gua̱a̱th na dɔ̱ŋ bi wä wä tekɛ mal. Gua̱a̱th bi te wä thi̱thi̱n. Bɛ wä te nɛy ti dual kɛ na kɛ ɣöö mëë ci nɛy ɛ lɛl inɛ nɛ nɛ. Bi leŋ bɛ wä te thi̱n bi ko̱ri ti muɔ̱ny muɔ̱ny wä te thi̱n. Kɛ galam ni later on ci jɛn a go̱r kɔn. Mi tɛɛr jɛ mëë na wä tɛɛnɛ jɛ. Kä mi tɛɛr kɛ jɛ kɛ galam na wä tɛɛnɛ jɛ. Kä yɛ Lɔw tɛk mi lar yɛ. Tɛk nɛ kun lar yɛn yɛ Lɔw la ter yɛ nuɔri ko̱ri yɔ mi wɛ wa kuan. Ba wä kän la wä cia ti thin ba yɛ wä guiy la wä kɛ yɛn ji̱ ri cieŋ ti ca kulɛ la ni kɛ kä piel ko̱ this time thilɛ luam la ran ri cieŋ ɛn mɔ. Bia ko̱r ɛ tɛɛr ɛ cieŋ ba galamdɛ ba gɔ̱r ɛ kɛ te yɛn gat kun te rɛw tu. You guys feel proud. Cieŋ ca wee ji̱ lɔ mɔ ɣa̱l lɔcdu ci la jiɛk. Ɣa̱l mi luäŋ nyin kɛ kɛ läni leny ɛ turuŋ mi däk dhɔrɛ. Clear. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n ɣa̱l mi thuc raan jɔw bi jiö stop there. Leny ɛ turuŋ mi bar rɔɔdɛ bi kulɛ ɣɔl ruac ni jɛn kä cɛ rɔ bar wä ruac. Mi la̱r yɛ la̱th jɛ wuɔ̱th ni kun. Ti diaal ɛ lat kɛ kɛ ciötkun cuarɛ kɛ luɔc. Nɛy diaal ni kɔn kam kɛ ni yɛ pi̱i̱ lieth bi Kuoth kɛ nɛn lieth thil ram lo̱o̱. Ɛ ɣän ji̱n bar rɔɔdu jɛ mi jɛn cäŋdu dit wä. Ko̱r mi ca wee tɛɛr kɛ jɛ thil ko̱r mi dee tɛɛr in a ci li̱w mi ca dee gua̱a̱ li̱w ni naath. Thank you very much kɛ ɣöö kän kɔn social media tiam kɛ mi ca̱r. I̱ kɛ ya ganä kula ko̱diɛn kän kɔn li̱w thi̱n. Ci kɔn li̱w kä ko̱r wäät. Ci kɔn li̱w kä ko̱r ɛ tɛɛr kɛ kä yuay. Pan cɛ nyieny kɛ nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ te wi̱i̱ mɔ cɔali wi̱i̱ ga wäär mɔ. I don't even know bä ciötdɛ bä remember later. Kukɛ la nɛy da̱ŋdi ti ci li̱w kä yɛ. Känɛ i̱ pär pal kɔ diaal känɛ i̱ kɛ lɔk la mi ca̱r kän ɣɔɔdan da̱k. Kɛ ŋäcnɛ yɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti cia näk kä tɛkɛ nɛy ti bi li̱w kä yɛ. Kɛ ko̱r mi tɛɛr kɛ jɛ li̱w ni ni ɛn dhɔl wuni. Thilɛ wei mi tɛɛr kɛ mi cɔal i̱ ɣöö lo̱k yɛn ni nyieth wi̱i̱dun mi derɛ känɛ cia li̱w thi̱n. Forget about it. Yio̱w ti thol nɛy kɛ ti. Kɛ riɛk ci tuɔr rɛy lɔk kä ci nɛy kɛ thul dee te ko̱r wuni kɔ yak la thol kɛ yio̱w. Mi kä riey bo̱o̱k kä riey bo̱o̱k ka̱n gaat nä. A thilɛ gaat ti duël wal kɛ waŋ may riay. Ci nɛ yio̱w dee thok. Kuäni la cam kɛn ni wä ni cam. Yɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy, thank you. Bi Kuoth mal i̱ ben i̱ poth kɛ kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri banɛ rom. Min gɔaa dee lɔk lat a ŋa̱cnɛ jɛ ni gɔaa lat kɛ ni yɛ kä Nuɔ̱ɔ̱ri diaal a lɔcdan ci jiäk gɔaa dee mi ti thi̱n. Mi ken yɛ luäŋ a ciɛ ɣɔn kä ken yɛ luäŋ cu i̱ guic i̱ ɣöö ci dual ji̱n duɔ̱ɔ̱r di̱t ni jɛ. Kä mi näk kɔn a thil unity kä kɛ ba lar kä thuk kɛ nɛy tɔ̱ kɛ thuk. A kɛ thuk kɛ nɛy ti cir kɛ nɛy tɔ̱. Okay, yot. Ɛ jɛn ɛ ko̱r yot ɛ pan. Thank you. Thank you. Thank you, David Kek. Thank you very much, David Gat Kek. Yes. Ɛ ɣaa yot ko̱r a yot ɛ pan cikɛ li̱w thi̱n to̱. Känɛ i̱ pär pal kɔ känɛ kɛ ciɛn. Jiönɛ ni kɛ thank you. Kɛ ŋäcnɛ kɛ ɣöö li̱w kɛ right. This time ram mi lar jɛ ɣöö yɔ mi wa mun Junub wä jɛ. Ba yɛ wä kui̱ ni ɛ yɛ nɛy ti ci li̱w ca yɛ bi ŋa̱c. Aŋa mi bi ŋa̱c kui̱ kɔn nɛy ti ruac ti kɛn kɔn nɛy ti kɔn nɔŋ bi kɔn na wä kuɛn tomorrow. Mi te kɔn tekä gua̱a̱th bɛ wä copä. Gua̱a̱th bɛ wä copä ruunä kɔn nɛy ti nan kɛ ko̱ri. Banɛ nɛy kɔn ti diaal ci li̱w banɛ kɛ wä kuɛn. Thilɛ ram mi bi lar i̱ no. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi kän ko̱r ɛ tɛɛr mi bi bɛ lar ɛ ɣöö i̱ cu duun mëë ci tɛɛr i̱ cu inaŋ ni ɛn kɔn mi wä kɔn cop kä Jubɛ run thil kua̱r ɛ kɔŋ ti ba wä go̱r. Ɛ cäŋ ɛ ji̱ ram mi a dual i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi na thuɔ̱ɔ̱. Thilɛ ram mi thuk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi tëëri ni racdu Kuoth la gaŋ ji̱. La gaŋ ji̱ jiäkni ɣöö ji̱n mi kui̱ yum leni na mi loc ni ɣöö no. Kuoth cɛ lat ɣöö ji̱ pat kɛ kui̱ mɛ biɛ ri̱t ba i̱ nyɔk pat kui̱ dɔ̱diɛn mɛ biɛ ri̱t. Mi ca i̱ pan kä seven time kä cɛ kään ila ɣöö kään yɛ ri̱t. Dee inä kɛ pat ɛ bädäkdiɛn. Lakin mi wi̱i̱ wä ri̱t iyɔ bi Kuoth bɛ cuɔ̱ŋ ɛ ji̱ kɛ. Ɛ jɛn la lar kɛ ɣöö ji̱n cieŋ bum ilɔ̱ŋ. Ɛ bum ilɔ̱ŋ. Kä tɛɛri ni kac la li̱w. La lɛny kɛ ji̱ ram mi thil buɔ̱m. Kä mëëdan ɛ tuɔɔk kɛ ko̱r. Lɔw ca i̱ kui̱c i̱ ɣöö na̱kɛ ni ciɛ manikiɛn. Ni gaat dua̱ny gaat ki̱i̱r. Kɛ yɛn gaat maar kɔ ti gɔw nhɔk nɛy yɛ ci nɛy yɛ lo̱k. Thilɛ mi te tetdä lɔw kä mëëdan lɔw tëë tekɛ kɛ lɛyni. Cikɛ wä kɛɛl kɛ yɛ tëë thiek kɛ yɛ wi̱c. A ko̱r ya wä tɛɛr kɛɛl kɛ yɛ ca i̱ luäk. Ca i̱ luäk kɛ resources ti diaal tin go̱o̱r yɛn kɛ ci nɛy yɛ support kɛ. Kä ti nɛy kɛɛl kɛ yɛ mɛn mi cärkɛ ɛn tämɛ. Cuarɛ jɛ guic ji̱ päl nɛy ni yɛ ko̱r mëëdan. Go̱o̱r kɛ ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r ba rial kɛ gɔaa mi wa i̱ cu lat i̱ yɔ bɛ te ti te ni naath ti ba kulɛ tɛɛr ko̱r. Ɛn te mi cɛ kɔn bi ɣa̱a̱m ɛlɔ̱ŋ ciek kɛ mëëdan ɛ tɛɛr kɔn ɛ kɛ to̱ŋ kɛnɛ kɛnɛ. Kɛ ɣöö ci kɔn tekɛ ti muɔ̱ny muɔ̱ny. Ti banɛ rɔ̱da luäk kɛ kɛ. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r ciɛ muɔ̱ɔ̱r ɛ kun ɛ lɔk ɛ mëëdan. Bi nɛy la̱r yɛ yɛn gaat ki̱i̱r nyiee kɔ diaal yakɛ kuɛn ɛ yɛn. Nyiee kun diaal cakɛ kuɛn te kɔn maar mi gɔaa lɔ̱ŋ. Ci nɛy yɛ dɛŋ ɛ jakä nakɛ. Never. Ci nɛy yɛ dee mɛ jakä nakɛ mɛn cäŋkɛ. Nɔmɔ bi nɛy la̱r yɛ clear today mi ci ko̱r mɛ mi cɛ ŋuɔ̱n thi̱n mɛn walɛ. Bi nɛy yɛ jiɔ mëëdan ci nɛy kui̱ni jɛ ɣöö li̱w yɛn. Kä thilɛ mi lo̱ŋ nɛy ni jɛ kä yɛ kä ɣöö ca yɛ dee nöŋ tuŋ thilɛ mi naŋ kɛ tuŋ mëëdan. Ni ɛ ŋɔŋ ma lual yakä ti mi wa mi ciek ɛn ɛmɛ te kä yio̱o̱dɛ mi wa yɛ wä thuk kɛ lɔw ɛ ba thuk ɛ bikɛ cop kä Jubɛ ca yɛ bi nyuak tɛkɛ. Ba kɛ jiö stop. Mi ca ja̱a̱ŋkiɛn woc rɛy lɔkä kä ca lar ɣöö ba kɛ woc ja̱a̱ŋ yio̱o̱d ti diaal kɔn bi duɔth ni nɛy ba ka̱n ti ni Bor kɔn ɛ kɛn cikɛ ti thi̱n. Mi Bor mi jɛn ti thi̱n bɛ wä kui̱ yiëër bɛ thuk dee kuɔ bɛ rɔɔdɛ mat bar kɛ dhɛl i̱ Salva Kiir ba kɛ wä jiäk kɛɛl kɛ regime kɛ ɣöö woc kɛ ni regime. Ram min dɔ̱ŋ bi regime woc run ɔ min bia la̱th wäthnikun ni kä Bentiu mɛn i̱ kui̱dä. Ram min an dɔ̱ŋ bi regime Salva Kiir woc run jɛn kuäärɛ ɛn kui̱ gɔ̱a̱r. Ba kɔr wi̱c thol gɔ̱a̱r. Bi ɛ la̱t kɛ wi̱c ɛ kööbi jɛ kɛ ɣöö min kööbi jɛ mi bumbum mɔ bi regime ci na thuk. Kɛ good 14 years ɛ bi ɛ woc wi̱i̱ kɔam. Ŋäcnɛ ni gɔaa wä bi tekɛ lua̱ŋ. Läthni ni jɛ wi̱i̱du ni gɔaa. Ŋän mi ba la̱r ma bo̱o̱th dhɔl. Kɛnɛ wun mi cɔal i̱ Gatwec Duɔl. Nɛmɛ thil mi go̱o̱r party ni thi̱n. Mukɛ kɔn lɔ wä ti kɔn dɔ̱ŋ bi kɔn regime tekä Jubɛ woc. Akɛ kɔn. Bakɛ bi kuany ɛmɛni nɛy ti nan ti ciɛ mi te nɛy. Bi nɛy wä kä jɛn Jubɛ. Kɛ ci kɔn te lua̱ŋ already cu rɔɔdu gaŋ raar thakɛ. Ɛ gal lɔkä. Ɛ kɛ ci li̱w kä ti raar i̱ tɛkɛ party mi gaŋ raar. Kɔn ci kɔn tɛɛr i̱ ko̱ran. Tɛɛr kɔn i̱ wee ci ja̱a̱ŋ ya wecdan ŋa̱r ŋa̱r cikɛ cop ni kä wä bok ɛ rɛy lɔkä kɛ mac. Wec cɔal i̱ Jinub jiɛk jiɛk ɛ tetdan mëëdan. Kɔn ko̱r ɛmɛ ci kɔn rɔ̱dan la guäärɛ. Ci kɔn la kɛɛr kɛ lia̱a̱kɛ. Ɛ jɛn ɛ te kɔn thi̱n kɛ go̱r Jinub. Ciɛ mi bä kɔn bi toon täämɛ. Tɛɛr rɛy riɛmdan. Mëë jiɛn Ŋundɛŋ ni gua̱a̱r dap kä jɛ thi̱n cuɛ biɛ bɛ tɔŋ ni ciɛ mandɔɔnä ni yɛn. Ciɛ ŋäcdä kɛ yɛ. Ɛ mëë ci ja̱ ɛ bɛ ja̱ ɛ bɛ biɛ bɛ tɔŋ rɛy lɔkä. Ciɛ ɣöö ŋäc jɛ biɛ dee ba gaŋ. Ciɛ ɣöö ŋäc jɛ ba gaŋ biɛ. Ciɛ jɛn ɛ bɛ bɛ tɔŋ jɛ rɛy lɔkä. Cɛ i̱ tɔŋ baŋ tɔŋ ɛ jɛ kɛ ɣöö nuäär kä ŋuan ɛ ti tekɛ tetdädun. Kuoth Nhial bɛ yɛ lar i̱ yɛ. Bi nɛy ti li̱w bikɛ la wä kɛ ɣöö ci dhämändiɛn cɛ ben. Kä cikɛ bi ruëëc. Ŋa̱ckɛ kɛ mɛn nɛy tëë ci li̱w kɛ ko̱r Gatdiaŋ. Mɛn nɛy tëë ci li̱w kɛ ko̱r kun ma pur ni ɛn thokdan kɛl nä kɔn. Mi thuur ni na thuur. Ba yo̱ ŋa̱c ɣöö wec cɛ na thuur thil nɛy ti bi lɔ ruac. Kä bi Kuoth ɛ yo̱ ka̱m na thuur. Kɛ ɣöö ca ɣɔ̱n. Lakin Kuoth bɛ yɛ puɔ̱th. Wiaa kɛ wä nhiam kɛ mi lätdiɛn. Kä yɛn gaa lɔkä tin anan. Please ja unity dun kä gɔaa. Nɛ mɛ a kɔn näk kɛ thuk duëli. Ca kɔn näk kɛ ko̱ri kam ni ciëëni ɣɔw mac mac ni ti kɔn bi rɔɔd wä nɔŋ yaŋ mi dɔ̱ŋ thil mi cam kɛ gaatku. Bi lɛ wä go̱ri bi lɛ wä pey kä nɛy ti kɔ̱kiɛn ciɛ jɛn. Jiök kɔn kɛ kɔn kɛ kɔn cap rɔm nɛy rɔ̱da kɛ ɣɔw kɔ kɛ bɛl kɔ kɛ rɛc kɔ. Ci nɛy rɔ̱da rɔm kɛ yio̱w ti la yio̱w Junub. No. Rɔm nɛy rɔ̱da kɛ pun nɛy ni munda. Ku nɛy grow up ni bɛl kɔ lä nɛy ni ɣɔw kɔ rial nɛy ni gaat kɔ kä ku nɛy grow up ni dhɔra. But mi dee yɛn nyieth nööŋ thi̱n gua̱a̱m thil mi go̱o̱r nɛy kä kumɛ cakɛ jɛ wä go̱o̱r yɛ kä jalath. Cakɛ jɛ bi la̱th tetdädun cia ben mi̱ethkɛ kä bia bi lar bia dhɔra ben dee ɣän ci nɛy lo̱. Ɛ jɛn ɛn tɛɛr yɛn ɛn ɛmɔ. Ɛ mi jɔɔc ɛ turu ciɛ mi nöŋ kɛ laat ti ŋuan. Ŋän bä mac duey ŋän buɔ̱mä ciɛ mari kɛ na̱kɛ. Ɛ na caŋkɛ la kuany ɛ na wä kä Salva Kiir, Salva Kiir kɔn diaal canɛ wä thi̱n. It's nothing happen. Thilɛ mi ci wä happen at all. Ci na wä kä Salva Kiir kɔn Salva Kiir tekɛ how many years we go since 2005. Ɛ jiäk ɛ Junub wut mɛ cɔal i̱ thil Gäräŋ Mabior rueeni ɛn kɛ 20 day canä. Kɛ ɣöö ba wec kulɛ lɔ nyɔt. Ɛ mi thil luɔt mi cɔal i̱ Salva Kiir mi kui̱ gɔ̱a̱r. Kui̱ ɣöö wec la yɛn kä jɛ kɛ mi cɔal i̱ democracy ala respect. Kɛnɛ ciaŋ kä ɣöö nɛnɛ biɛ ŋa̱c ɣöö wec mɛ jiäk ɛ jɛ kɛ nɛy diaal te nɛy diaal kɛ right. Thilɛ right of people mi cɛ gɔ̱r kui̱ ni jɛ ɣöö wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ cäŋ ram mi tekä wheelchair. Ɛ cäŋ ram mi duɔ̱ny. Ɛ cäŋ ram mi ca dap la ɣöö ca dap kɛ jɛn dap mɔ tɛkɛ right mi dap kɛ jɛ jɛn wec mɔ. Ci Salva Kiir cɛ ŋäc. Kui̱ jɛ. Ɛ mi cärkɛ nɔmɔ. Riɛrɛ ni wec kɛ thok duëël. Jɛn ɛ wut ɛ cieŋ mi ŋäcni ko̱ri tëë kɔn ɛ la tɛɛr kɛ cieŋ a kɛnɛ cieŋ a. Kui̱ jɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n mi ci la kuäär mi la mi ruaacni county. Bi nööŋ ɛn county kɛɛliw ɛn ni nɛy ti ca i̱ dieth bä dee kɛ la kɛn ciɛ mɔɔri muɔ̱ɔ̱. Kɛ ɣöö dee i̱ kulɛ liŋ agɔaa ci jɛn ɛn guiy Salva Kiir. Ci jɛn ɛn guiy Salva Kiir. Ala tëë kɔn tëë lo̱k yɛn kɛnɛ wal kɛ 1991 cikɛ kɛn ti kɔn dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ län wecdan wec gua̱a̱r. Cikɛ la gɔn case. Mi wä kɔn kɛ wä nyuɔ̱n no̱o̱ŋ rɛydan bɛ kɔn jakä failure. Bɛ tëkdan bɛ ŋa̱r ŋa̱r. Bɛ kɔn jakä nɛy ti thil luɔt. Bɛ kɔn jakä nɛy ti kuec kɛ tëk. Mi wä kɔn no̱o̱ŋ ni ɛn tɔ̱rɔ̱ kɛ wä ɛn tɔ̱rɔ̱ ci kɔn ti thi̱n kɔn nɛy ti ruac ti kui̱ kɔn kɛ. Nɛy tëë wal tëë la̱t kɛ 91 ni 90 ŋuni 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 kɛ nɛy tëë wal kɔn la̱t ni kɛ ŋuɔ̱t kɔn ti tin bi kɔn jakä tëk ɛn täämɛ kɔn nɛy ti ruac ti. Cuanɛ wä nööŋni tëë ci duɔth jɔw cɛ Riek Machar dee mɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö jɛn cɛ tekɛ 30 years. Ɛ kuäär kä la pɛn ni jɛn. Ɛ mëë la päri ɛ pɛn mëëdan you don't even know wä leŋu. Okay. Ji̱n ɛ yäŋ bum mi ceri ni kɛ ŋu kä thilɛ nɛy ti cuŋ ko̱o̱ru. Thilɛ nɛy ti jiɔkɛ ji̱ ji̱n ji̱ ram mi gɔaa. Thilɛ nɛy ti jiɔkɛ ji̱ wä nɛnɛ mɛ la̱t kɛ nɛy ti jiäkɛ. Deri buɔ̱mɔ deri ɛ naŋ nikä. Thilɛ ji̱ unity, thilɛ ciɛ muɔɔr wä bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ gɔaa. Deri buɔ̱m deri ɛ ji̱n ikä. Dee i̱ tiam ram i̱ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ciɛ manɛ. Nɔmɔ la̱th jɛn wä wäthni kɔn wec gua̱a̱r. Rɛw rin ɣöö diɔ̱kdiɛn ɣöö bä la̱r yɛn ji̱ Bentiu Juwa. Ciɛ manɛ Riek Machar ni nɛy tëë dap kɛ Riek kɛn. Ji̱ wec in di̱i̱t cɔal i̱ Li̱c. Li̱c. Thar jiath liec gua̱a̱r bä nuɔ̱ɔ̱r diaal thi̱n. Gua̱a̱r dap kɛ jɛ thi̱n ɛ Riek. Ciɛ mari. Riek Machar ɣöö bɛ dhɔrun kɔn nɛy tin kɔ̱kiɛn ti ci nɛy bi lar i̱. Ce̱tkɛ ɣöö ɛn täämɛ mi gak kɔn ɔ, ɛ kɔn ci kɔn gak kɛ ja̱a̱ŋ diaal. Go̱o̱r kɔn i̱ Bar Gɛdhɛl i̱ la ciɛ mani Salva Kiir. Ciɛ mani Salva Kiir ca rɔ̱diɛn päl jɔ̱ɔ̱r. Ɛ kɛn i̱ Salva Kiir ɛ gatda no matter what jiäk ɛ yɛ lo̱k yɛn yɛ nhɔk yɛn ɛ. Bɛ yɛ dhil na kä bi nɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Kɛ ɣöö kɛ ciɛ mani. Pua̱nykun yɛn dɔ̱k cia dee lar ɣöö ko̱r cia bi tɛɛr kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ te gatdun i̱ tɛk kä thi̱ji̱n gatdun mi bi no̱o̱ŋ raar ɔ bi no̱o̱ŋ raar bi ŋɛɛnikun i̱ lätdiɛn kɛ wi̱i̱ kiɛ dɔak ɣän ciɛ bi no̱o̱ŋ raar ɔ ko̱r i̱ tɛɛr kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä kɔŋ. My question to all of you guys. Mi thiec kɔn rɔ̱dan kɛ ɣöö a gi̱i̱k ɛ math töl kä kɔn la̱n rɔ̱dan thɔɔt tä kɔn tɛkä. Cuanɛ la wanɛ ruac kɛ piny kɛ piny kɛ piny kɛ piny. No. Ti ri lat kɛ nhial ti ɣä ɛ kɛn kɔn ba kɔn luä. Thiecdä kɛ yɛ yɛn thok duëël i̱ cɔal i̱ dɔk kɛ daap kɛ Riek Machar thi̱n rɛy Bentiu ɛ ciɛk. Riek Machar bi nööŋ ɣöö nɛnɛ bia te wi̱i̱ kiɛ dɔak lɛl yɛn bi̱i̱th nɛ liac yɛn liac kun naŋ yɛn kɛ kä Congo bä yɛn kɛ bä kɔa lät yɛn lät kun thɔŋ mi ciɛ bi luny ɣöö bi na nyiëëc. A ba kɔm ɛmɔ A ba wut cual i̱ Salva Kiir a ba juɔc raar ɛ wec South Sudan. A ba new chapter a ba lɔ kuany. Ba Riek Machar cu jiök wee ri dhɔru ni luaak ni cieendu bi nyuur ɛ la advisor ci gua̱a̱rdun yɛ thuɔ̱c yɛn ɛ Salva Kiir ba kum i̱ cam min jidid. Min bi Riek Machar no̱o̱ŋ raar mɛri jɛ la̱r kɔ. Kɔ mi la̱r yɛn ɛ cia ko̱r bi tɛɛr yɛn ɛ tin kɔn ɛnɔŋ. Kun ɛ diaal ɛ lɛ guiy ɛ ɣöö gat ɛmɛ ɛ diee dan. Ɛ ram mi dee gaŋ ciek ɛ gua̱n di̱i̱ni ti kɔn ɛ gaŋ kɛ kɛ ɣöö gua̱a̱dɛ yɛ thuɔ̱c ca wur mi di̱i̱t ci ciök ɛ del. Cäŋ wur ina yɛ wuɔ̱ɔ̱dɛ lo̱. Cäŋ kap kɛ ni mac Riek cɛ mac dee duec. Mi la la̱r kɛ jɛ jɛ nɛn ci nɛy naŋ raar kɛ dɔw ɛ lo̱k gan kɛ jɛ kä ɣöö ba näk. Kɛ ca ga̱a̱c tut ca yieen lo̱k thia̱a̱c mëëdan. Ci li̱w kɛ lia̱a̱ mi jiääk lo̱k ga̱a̱dɛ nɔmɔ mi ca liŋ ci kɛn ɛ go̱r ɣöö bɛ tuɔɔk kä Riek. Guiy kɛn ɛ gua̱ndɔɔŋdiɛn, guiy kɛn ɛ gua̱ndiɛn. Question kɛ yɛ mi dee yɛn lar ɣöö cia ko̱r dee tɛɛrɛ dee mac wä yɔ̱r leew. Min ca ŋa̱c ɣöö i̱ bo̱r cär mac yɔ̱r ca ŋa̱c ɣöö i̱ jiääk. Ci leew ya macdiɛn nyɔ yɔ̱r ja̱a̱ŋkiɛn te kui̱diɛn ci yɛn wee bia nyuur. Cia mac bi yɔ̱r ti ko̱r te gatdun kä thi̱n ji̱. Bia lony kɛ jɛn business ɛn tin kɔn lät yɛn kɛ dho̱rikun ciɛ bia lony kɛ ko̱r. Kɔn jiäknɛ yɛ ɣöö ciɛ ko̱r Riek Machar ko̱r ɛ tɛɛrkɛ. Ɛ ko̱r ya̱a̱. Ko̱r Riek Machar mi tɛɛr raar ɛ tämɛ ni ɛn ko̱r ɛmɛ ci cop ɛ gua̱th ti ti cop thi̱n ɛ. Cɛ dee cop thi̱n dee na jiö thil ko̱r. Kɛ gat Machar ɛ jɛn ɛ man of peace. Thilɛ mi la cɔal i̱ man of peace kä ken i̱ duɔ̱ɔ̱r ji̱. La ti kɛ peace ti wi̱i̱ kä duɔ̱ɔ̱r bi nɛy diaal kulɛ jakä. Tekɛ kɛ mal wi̱i̱ bi mal kulɛ nööŋ. Mi kua yum len ci kä ji̱n ji̱ ram dee duɔ̱ɔ̱r wä la̱t bi dhil tɛɛr i̱ jɛ kɛ ko̱r mi tɛɛr nɛy ti lar kɛ jɛ ɣöö tɛɛr kɛ ko̱r mi ba tɛɛr. A tɛɛr kɛ. Nɔmɔ jɛn ɛn an dɔ̱ŋ la la̱t kɛ wec. Ɛn wec jiɛkɛ jɛ kɛ ko̱r. Ɛn wec jiɛkɛ jɛ kɛ ko̱r. Ri wec jiɛkɛ jɛ kɛ ko̱r. Ji̱n dho̱l ɛmɛ. Aŋäni ba ja̱ŋ, I think, kiɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱r i̱ yio̱ni. Anyway, cɛ i̱ bi loc kɛ ɣöö cä bäkɛ ji̱. But keep writing nonsense thing ti right. Mi kua ji̱n ja̱ŋ ciɛ yɛn nɛy ti kɔn ya influence kɛ yio̱w ti ca yɛ riäŋ ti nakä ni puɔ̱nykun ɛ up to you. Ci nɛy kɛɛr yɛn. Ruac nɛy kɛ nɛy tin kɔn jiön nɛy ni kɛ ɣöö gaŋ a dhɔrun. Thilɛ ko̱r Riek Machar mi tɛɛrkɛ min tɛɛkɛ thiec ji̱n thilɛ mi ci ko̱r pen. I̱ tɛɛr raar bä nyiec naath ni yɛn ɛ mi ca yɛn nyieth lat i̱ tekɛ ɣöö gaŋ yɛn ja̱a̱ŋ i̱ bia rɔ̱dun wä la̱th kam ni ja̱a̱ni. Kɛnɛ nuääri kɛ ɣöö yɔ mi wä ja̱a̱ŋ wä tekɛ kuän ba yɛ moc. Up to you. Bia cam yɛn kuän ja̱a̱ni. Who cares? Cam yɛn ni nɛy. Ŋot kɛ bä kɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ te raar nyuur ɛn riɛŋ ni ɛn yio̱w Jubɛ kɛnɛ kɛ mɛ tek. Ni mëë kän kumɛ ni cop bɛ thil ɣɔw South Sudan. Ŋot na tek na a tek kumɛ ni rɛy jalathni. Te ni jalathni kɛ buɔ̱m that time. Ŋot na tek na. Ɛ jɛn the same thing. Ɛn kumɛ yɛ ku ya nööni lia̱a̱ mi di̱i̱t. Yɛn nɛy ti la ruac kia ŋäc. Mi tɛk kä thi̱n ji̱n wä kän yɛn kam raar kä wan kɛ jɛ kɛ mal inɛy. Wɛɛ kä 1 year tämɛ kɛ pay diɔ̱k bi ben bɛ te 1 year. Kä jɛ ruɔ̱n ɛmɛ kɛ yɛn yɛ pay diɔ̱k mëë ram. Te na rɛy mal a lat kɛ ɣöö mal te thi̱n ca naŋ kä kɔɔt ca ŋu lɛl, what is going to happen? Nothing. Ca ruc na la ba̱k yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ cia min la tëk cia liŋ pek raan kɔ mi cam a duɔ̱ɔ̱r kä ci ɣɔɔd a ba̱k. Bɛ rɔɔdɛ wä gaŋ kä tɛk kä TikTok ikɛn ɛ social media, Facebook ikɛ ɣöö cɛ bi li̱w. Thil ram mi kɛɛl kɛ yɛn nɛy tɔ̱ ca yɛ yuɔt dɔɔr ci kɛn yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ go̱o̱r kɛ mun. Mun go̱o̱r kɛn i̱ cɛ kɛn kɛ gaat kɔn li̱w ti waŋ kɛ kɛ ɣöö thil ram mi kɛɛl man. Ni ɛn gua̱a̱th dap kɛ ji̱ thi̱n ɛ yäŋ ɛn ɛ kar kum i̱ a wee thiec kɛ ji̱ bi̱i̱ni kɛ you say I don't know. And then nɛy tɔ̱ ci nɛy ruac kɛ kɛ. Kɛ cikɛ la gɔn kɛɛl cärkɛ kɛ nɛy tëë a ko̱o̱t tuɔɔk kɛnɛ nɛy tëë kɔn tëë kua wut ɛ cɔal i̱ ŋun nɛn bo̱ŋ. Kua i̱ li̱i̱t ɛ kɛn tëë kɛn i̱ bi riɛw wä tëë do̱r wi̱c ca̱r ɛ bi dap na baŋ. Okay, a wä tëë kɛ tuuk. Ca i̱ ŋäc i̱ wä kɛ gaat gankiɛn. Kä ca i̱ ŋäc i̱ kɛ wä kɛ kar gankiɛn. Cän riɛn kɛ kɛn ɛ tɔ̱. Thil ram mi no̱o̱ŋ kɛ bɛ run.